Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, yietc zungv longx nyei fai? Mbuo yietc zungv buangh zuqc naaiv deix COVID-19 nyei tongx baengc nyei ziangh hoc. Mv baac sienx gorngv mbuo yiem naaiv deix baengc gu'nyuoz nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv yaac bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc fih hnangv nyei goux longx mbuo. Yo^si^yaa Hungh ganh siang-liepc ngaengc waac. Naaiv se yiem Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang, 10 taux 20 yiemc. Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang, 10 taux 20 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Maiv gunv naaiv zaang mbuo hoqc jiex nyei, mv baac mbuo hoqc liuz lauh aqv, mbuo aengx juangc jienv muangx nzunc Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ninh zoux bun To^fetv maaih uix, se yiem Mben^hen^nom Horngc Zaangc Nyiec nyei zienh nyei dorngx, weic maiv bun mienh haih zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz longc douz buov ziec fongc horc bun Molekv zienh. Ninh zorqv nqoi yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh ndaangc nyei maaz, dongh Yu^ndaa Deic nyei zuangx hungh weic longc zaangc mba'hnoi nyei maaz. Ninh mbuo yiem laatc gu'nyuoz nitv dauh jien, mbuox heuc Naa^taan^me^lekv yiem wuov qongx. Yo^si^yaa yaac zorqv zaangc mba'hnoi nyei maaz-cie buov guangc. Ninh yaac caeqv njiec Yu^ndaa nyei zuangx hungh yiem biauv-ngorh nitv Aa^hatc nyei wuov qongx, ceix nyei ziec-dorngh caux Maa^natv^se yiem zaangc Ziouv nyei biauv i norm laatc gu'nyuoz nyei ziec-dorngh. Ninh yiem wuov deix dorngx caeqv daaih da'mengh mborqv muonc nzengc zoi guangc Kitc^lon Horngz. Yo^si^yaa Hungh yaac zoux bun yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx maaih uix, se yiem Ye^lu^saa^lem nyei dong bung ga'laanv mbong nyei naamh bung maengx wuov norm dorngx. Naaiv norm dorngx se I^saa^laa^en Mienh nyei Saa^lo^morn Hungh weic Sai^ndorn Mienh nyei gamh nziev haic nyei Atc^taa^lotv Zienh nyeiz, caux Mo^apc Mienh gamh nziev haic nyei Ke^motv Zienh, caux Aamon Mienh gamh nziev haic nyei zienh liepc daaih. Yo^si^yaa mborqv huv nzengc zaangc zienh nyei la'bieiv-dongc, yaac jamv Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx, aengx zorqv mienh nyei mbungv guangc jienv wuov. Maiv daan mbuoqc naaiv, Yo^si^yaa Hungh yaac caeqv yiem Mbetc^en nyei ziec-dorngh, se dongh Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^aam, ceix daaih wuov norm yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx. Dongh naaiv norm ziec-dorngh caux yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx ninh baaic waaic. Ninh buov nzengc yiem zaangc zienh nyei dorngx aengx mborqv benx saaiv. Ninh yaac buov Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx. Yo^si^yaa huin-nqorngv ziouc mangc buatc yiem wuov jiex mbong-hlen maaih deix janx-daic zouv. Ninh ziouc paaiv mienh mingh wuov zouv dorh mbungv daaih aengx an wuov norm ziec-dorngh buov ziec weic bun ziec-dorngh maaih uix. Naaiv se hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh nyei mienh zunh Ziouv nyei zinh hoz waac. Hungh diex naaic gaax, Yie mangc buatc wuov se haaix nyungc jangx-hoc? Wuov norm zingh nyei mienh gorngv, Naaic se yiem Yu^ndaa daaih nyei yietc dauh Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv zinh hoz waac, Gorngv Mbetc^en nyei ziec-dorngh doix nzengc hungh diex zoux bun naaiv norm ziec-dorngh nyei yietc zungv sic. Hungh diex gorngv, Sueih ninh yiem naaic aqv. Maiv dungx bun haaix dauh suiv ninh nyei mbungv. Ninh mbuo ziouc liouh ninh nyei mbungv caux Saa^maa^lie daaih wuov dauh douc waac mienh nyei mbungv. Dongh zinh ndaangc I^saa^laa^en nyei hungh yiem Saa^maa^lie nyei zingh liepc daaih wuov deix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Yo^si^yaa yaac caeqv nzengc hnangv yiem Mbetc^en zoux wuov nor. Ninh aengx zorqv yietc zungv yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx nyei sai mienh yiem ziec-dorngh gu'nguaaic daix. Ninh yaac zorqv mienh nyei mbungv yiem wuov deix ziec-dorngh gu'nguaaic buov. Nqa'haav ninh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Ih zanc mbuo aengx doqc deix borqv jienv mingh. Naaiv daaih yiem Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang 24 taux 26 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, Yo^si^yaa mietc nzengc gaanv hei caux mbouv guaax nyei mienh, yiem biauv gu'nyuoz zaangc nyei zienh caux miuc-fangx caux yiem Yu^ndaa caux yiem Ye^lu^saa^lem yietc zungv gamh nziev haic nyei ga'naaiv. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic zoux ziangx yiem zaangc Ziouv nyei biauv Hin^ki^yaa sai mienh lorz buatc wuov njunc sou fiev jienv leiz-latc nyei joux-joux waac. Yiem ndaangc Yo^si^yaa caux yiem nqa'haav wuov deix yietc zungv hungh, maiv maaih haaix dauh hungh hnangv Yo^si^yaa longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv ganh longc Mose nyei yietc zungv leiz-latc. Mv baac Ziouv corc qiex jiez haic, nouz haic Yu^ndaa Mienh taux ih zanc, ga'qiex yaac maiv fiu. Laaix Maa^natv^se zoux nyei yietc zungv sic cuoqv ninh qiex jiez. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo gorngv taux Yo^si^yaa Hungh, ninh duqv haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz. Ninh nyiemc zuiz, ninh betv ninh nyei lui-houx yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemv, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv, Tin-Hungh oix nyei jauv dongh haaix nyungc, ninh ziouc maiv zeiz kungx nyiemv liuz, ninh maiv zeiz kungx betv liuz ninh nyei lui-houx, ninh maiv zeiz kungx nyiemc liuz zuiz aqv gaux aqv. Mv baac ninh nyiemc liuz zuiz, ninh za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac jiez gorn zoux jienv mingh. Mbuo buatc Yo^si^yaa Hungh nyei maengc za'gengh doix Ging-Sou gorngv nyei waac. Yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 26 yiemc wuov gorngv, Se gorngv haaix dauh mienh maiv maaih qiex nor, ninh zungv daic mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv haaix dauh gorngv maaih sienx fim mv baac maiv ei jienv zoux nor, se hnangv daic mingh nyei sienx fim nor, maiv lamh longc aqv. O loz faix-faix zuqc zoih yungh jiex, daauh nzunc cuotv seix se yiem maaih yungh. Mbuo dauh dauh mv siemv jangx, buangh loz-mengh cingx puix duqv bieqc tin-dorngh. Sienx liuz Tin-Hungh zuqc tiuv fiem-fim, corc maaih ziangh hoc hnoi-hnoi zouv zuiz. Dongh ih hnoi se benx meih nyei, yiem meih maengc corc se hnamv haaix nyungc fai? Gaanv daaih caux jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiuv maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. ganh hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Yo^si^yaa hiuv duqv ninh nyei die mbuo, ninh ong-taaix ngaeqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, se laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh baaix ganh nyungc zienh, mingh baaix ganh nyungc fangx. Zinh ndaangc Loz Ging-Sou nyei ziangh hoc, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei janx wuov deix, maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, maiv zeiz Yiutai Mienh wuov deix, ninh mbuo zoux nyei jauv za'gengh waaic haic. Ninh mbuo sienx nyei mienv maaih deix ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei sieqv, dorh ninh mbuo nyei dorn mingh ziec bun naaic deix mienv. Maaih deix ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh nyei buonv-sin mingh maaic bun mienv, ziouc bun mienh hienx ninh mbuo. Ninh mbuo laaix zaangc ninh mbuo nyei mienv nyei jauv zoux ziex nyungc za'gengh waaic haic. Tin-Hungh ganh dongh zeix maanc muotc wuov dauh, Tin-Hungh zeix ninh mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, goux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv ninh mbuo nyei hnyouv doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh baaix naaic deix longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Mingh baaix wuov deix hieh guaiv mienv, zoux bun Tin-Hungh qiex jiez haic ninh mbuo, zoux bun Tin-Hungh nzorng haic ninh mbuo. Dongh Yu^ndaa Mienh zoux dorngc Tin-Hungh mingh baaix naaic deix mienv se yietc zungv dongh ganh fingx Janx zaangc nyei mienv ninh mbuo zuotc jienv baaix. Se maaih Kaa^naa^an Mienh nyei Aa^se^laa Zienh, maaih Mo^apc Mienh nyei Ke^motv Zienh, maaih Aamon nyei Molekv Zienh, aengx maaih Sai^ndorn Mienh nyei Atv^taa^lotv Zienh. Ninh mbuo zaangc naaiv deix zienh, zaangc naaiv deix mienv nyei dorngx se gauh camv nor, ninh mbuo zoux yiem wuov mbong gu'nguaaic, yiem hlang nyei dorngx, mv baac maaih deix yiem wuov ndiev horngz yaac maaih nyei. Naaiv deix zaangc zienh nyei dorngx maaih deix se Saa^lo^morn Hungh zoux daaih bun ninh nyei auv mbuo zaangc ninh mbuo nyei zienh. Se laaix Saa^lo^morn maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh longc ziex dauh ganh fingx mienh zoux auv. Hnangv naaiv dongh ninh nyei auv dongh ganh fingx Janx, dongh maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, zaangc ninh mbuo nyei zienh wuov deix, ziouc nduov ziouc baeng Saa^lo^morn Hungh mingh ceix ziec-dorngh bun ninh nyei auv mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv laaix Yo^si^yaa nyei die, laaix Yo^si^yaa nyei ong-taaix mbuo zoux nyei zuiz caux jienv Saa^lo^morn Hungh zoux nyei zuiz ziouc hoic zuqc Yu^ndaa Mienh, mietc Yu^ndaa Mienh. Ging-Sou gorngv Yo^si^yaa Hungh hiuv liuz, ninh ziouc ei jienv ninh hiuv nyei zoux. Mbuo maaih sienx fim nor, mbuo ziouc ei jienv mbuo nyei sienx fim zoux, mbuo nyei sienx fim cingx daaih maiv daic, cingx daaih ziangh jienv. Se dongh Yo^si^yaa Hungh ei jienv zoux naaiv aqv. Ninh dorh jienv ninh nyei mienh mingh zorqv naaic deix ziex nyungc zienh nyei ga'naaiv mborqv waaic nzengc, mborqv nauv mborqv king nzengc. Ninh yaac maiv daan mborqv waaic wuov deix miuc-fangx, mborqv waaic wuov deix zienh nyei fangx hnangv. Ninh yaac hiuv duqv zoux bun wuov deix nyei ziec-dorngh waaic, mborqv wuov deix nyei miuc-mienv fangx waaic, mborqv wuov deix jaav nyei zienh nyei fangx waaic. Aengx dorh jienv daic mbungv mingh an jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh buov liuz, an jienv ninh mbuo sipv mienv nyei dorngx buov liuz, ninh mbuo nyei dorngx ziouc maaih uix nzengc, maiv haih aengx mingh wuov sipv ninh mbuo nyei mienv, maiv haih mingh wuov ziec ninh mbuo nyei mienv, yaac maiv haih dorh ninh mbuo nyei dorn, dorh ninh mbuo nyei sieqv mingh ziec bun wuov deix mienv aqv. Maiv daan naaic hnangv, Yo^si^yaa Hungh ninh aengx zorqv dongh wuov deix yietc zungv sipv mienv zaangc wuov deix jaav zienh nyei sai mienh, ninh zorqv daix guangc nzengc mi'aqv. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv mbuo buatc hnangv gaax ninh zoux daaih doqc nyei orqv nyei nor, mv baac ninh za'gengh zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix fuqv bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux ziex nyungc jauv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. M'nziex zeiz nyei, ih zanc mbuo yaac mv baaix haaix nyungc miuc-fangx, mbuo yaac mv sipv haaix nyungc mienv, mbuo yaac mv zoux mienh dieh longx daaih an jienv mbuo nyei biauv baaix yaac zaangc. Mbuo yaac mv dorh mbuo nyei sieqv fai dorh mbuo nyei dorn mingh ziec bun mienv, daix bun mienv. Yaac mv dorh mbuo nyei dorn, mv dorh mbuo nyei sieqv mingh ziec bun mienv hnangv ninh mbuo zoux wuov nor, buov jienv domh douz zorqv gu'nguaaz zoi bieqc gu'nyuoz weic ziec bun ninh mbuo nyei mienv. Wuov nyungc mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax, mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei lingh wuonh nor, za'gengh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc nyei fai? Mbuo maaih deix nziex gorngv horpc nyei, se weic zuqc mbuo maiv zaangc mienv, mbuo maiv sipv mienv, mbuo maiv gamh nziex mienv nyei haaix nyungc jauv aqv. Mv baac maaih deix nziex dau gorngv nziex maiv nangc horpc nzengc. Nziex mbuo maiv sipv mienv, mbuo maiv zoux mienv nyei haaix nyungc jauv aqv. Mv baac maaih deix nyungc baav jauv nziex mbuo hnamv Tin-Hungh zungv gauh zoqc mbuo hnamv naaic deix ga'naaiv gauh camv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih dau gorngv meih nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh horpc nyei nor, mbuo nyei maengc yaac za'gengh oix zuqc horpc nyei cingx daaih haih horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo oix ziangh horpc Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc za'gengh aqc duqv nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc haih gunv mbuo ganh. Mbuo za'gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo za'gengh oix zuqc bangc Singx Lingh haaix zanc dorh jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv horpc hnangv. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh nor, Saadaan haaix zanc yaac lorz jauv zaeng koux oix hlopv mbuo. Nyungc zeiv se hnangv mbuo buatc mienh geh norm cie siang nyei, nzueic nyei, jaaix nyei. Mbuo buatc liuz mbuo ziouc haaix zanc yaac yiem hnyouv hnamv jienv gorngv, yie ndongc haaix yaac oix lorz gaax duqv nyaanh camv nyei, ndongc haaix hnamv jienv maaiz duqv naaic norm cie. Se gorngv laaix naaiv norm cie mbuo aengx longc hnyouv gauh camv deix mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo ziouc dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo buatc dauh sieqv fai buatc dauh dorn fai buatc dauh auv fai buatc dauh nqox nzueic nyei, mbuo ziouc mangc yaac samx nor, mbuo yaac dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv dauh mienh ninh doqc sou hlang nyei, guai nyei, ninh zoux gong yaac bietv duqv nyaanh camv nyei, ninh oix longc haaix nyungc ninh yaac haih maaiz duqv nyei. Mbuo ziouc jiez gorn guangc Tin-Hungh nyei gong gauh zoqc deix, mbuo njiec qaqv nyei mingh zunc naaic diuc jauv, zunc sou-nzaangc, zunc guai nyei jauv, se weic oix nqa'haav mbuo doqc ziangx sou mbuo haih lorz duqv gong longx nyei, bietv duqv nyaanh camv nyei, mbuo oix longc haaix nyungc yaac maaiz duqv wuov nyungc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv nor nor, mbuo hnamv naaic deix nyaanh gauh camv, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Se gorngv maaih deix ziangh hoc mbuo mingh caux mbuo nyei doic nziaauc, mbuo caux ninh mbuo nzopv biouv fai mbuo caux ninh mbuo mborqv mborng fai mborqv mbaan fai mborqv ga'naaiv-junh wuov, mbuo ziouc guangc Tin-Hungh nyei gong gauh zoqc deix, mbuo mingh nyienz naaic deix jauv gauh camv nor, mbuo yaac dorngc mi'aqv. Zeiz nyei, ih jaax nyei hnoi, ih jaax nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc mingh baaix haaix nyungc mienv. Mbuo maiv zuqc mingh zoux haaix nyungc mienv an jienv maengx mbong mbuo mingh baaix, maiv zuqc hnangv naaic nor zoux aqv. Mbuo yaac maiv zuqc dorh mbuo nyei mienh njunc ndiux jienv wuov biauv fai zoux mienh dieh longx daaih an jienv wuov biauv zaangc, an jienv wuov biauv baaix aqv. Se gorngv yietv gorngv taux naaic deix jauv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo zungv hungh hec simv nyei, mbuo maiv zuqc nzauh gorngv naaic deix ga'naaiv haih baeng mbuo aengx da'nqaang mingh sipv mienv baaix mienv nyei jauv. Saadaan yaac hiuv, Saadaan yaac buatc nyei, dongh naaic deix jauv ninh baeng mbuo maiv mingh dorngc jauv aqv. Mv baac ninh yaac hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx se dongh haaix nyungc nyei. Maaih deix nziex mbuo mau yiem ndouv zinh nyei jauv. Maaih deix nziex mbuo mau yiem buov in-mbiaatc nyei jauv. Maaih deix nziex mbuo mau daaih se cei diuv hopv diuv nyei jauv. Mbuo buatc hopv diuv yaac zoux waaic mbuo, hoic mbuo nyei jiu-baang doic, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se maiv zeiz mbuo Giduc mienh horpc zuqc hopv nyei ga'naaiv. Maiv gunv Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx hopv nquin hnangv, mv baac se gorngv mbuo maiv muangx mbuo hopv jienv mingh, mbuo corngx jienv sic mingh nor, mbuo zoux zuiz jiex ndaangc gauh camv jiex nquin nyei jauv mi'aqv. Ndouv zinh yaac fih hnangv nyei. Ndouv zinh maaih ziex nyungc jauv daaih daaih baaic mbuo nyei jaa-dingh nzengc, zoux bun mienh buatc mbuo benx mienh waaic mienh hnangv. Buov in nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buov guenx in nor, daaih mbuo daaih benx mienh waaic mienh aqv. Mienh haaix zanc buatc mbuo yaac buatc mbuo ngoi-ngoi yangh, maaih hmatv jieqv gueiv-gueiv wuov. Naaiv deix buo nyungc jauv maiv gunv Ging-Sou ninh maiv gorngv mengh ndongc haaix, mv baac se gorngv mbuo zoux jienv mingh nor, zungv dongh deix jauv, laaix deix jauv naaic nqaeqv jienv mbuo, mbuo za'gengh maiv haih nitv Tin-Hungh ndongc haaix nyei mienh. Se gorngv meih oix nzaeng yaac duqv nyei, mv baac meih ganh zaah mangc gaax, se gorngv doix zuqc meih benx hopv diuv fai ndouv zinh nyei mienh fai buov in nyei mienh nor, meih zaah mangc nor, meih ziouc buatc naaiv deix jauv maaih ziex nzunc nqaeqv jienv meih maiv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc naaiv deix jauv nqaeqv jienv meih, meih maiv haih mingh fu-sux Tin-Hungh, maiv haih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih nzaeng maiv dorngc yaac duqv nyei, mv baac se gorngv meih zaah longx nyei naaiv deix jauv nor, meih yaac mv haih muangx nzuih mv nqoi gorngv mv dorngc aqv. Meih zaah mangc gaax norm dorngx, Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo 10 gouv nyei yietc gouv mbuo duqv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo horpc zuqc bun yietc gouv Tin-Hungh. Maaih deix nziex meih zungv mv dorh 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh, mv baac meih dorh mingh maaiz diuv. Meih duqv nyei 10 gouv nyei yietc gouv meih zungv horpc zuqc dorh mingh bun Tin-Hungh, mv baac meih maiv dorh mingh bun Tin-Hungh, meih dorh mingh maaiz in. Maaih deix yaac 10 gouv nyei yietc gouv meih horpc zuqc dorh mingh bun Tin-Hungh, mv baac meih maiv dorh mingh bun Tin-Hungh, meih aengx dorh mingh ndouv zinh. Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv naaiv nor zoux, mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv nor nor, Dongh wuov a'jang wuov loz-ngaengc waac wuov deix ziex nyungc jaav nyei zienh nyei wuov jiex mbong, mienh mingh baaix wuov naaic deix yietc zungv yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo maiv za'gengh mingh gueic njiec baaix haaix nyungc jaav nyei fangx, mv baac mbuo gueic njiec baaix dongh yiem mbuo zoux nyei jauv naaic aqv. Mbuo zaah liuz mbuo ganh, se gorngv mbuo haaix dauh nyei hnyouv corc hnangv naaic nor nor, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc nqoi. Mbuo tov Ziouv Yesu nyei qaqv, mbuo tov Ziouv Singx Lingh nyei qaqv hnangv Yo^si^yaa Hungh nor, tengx mbuo mborqv nzengc wuov deix zaangc mienv nyei dorngx, mborqv nzengc wuov deix zaangc ndouv zinh nyei dorngx, mborqv nzengc wuov deix zaangc hopv diuv nyei dorngx, mborqv nzengc zaangc buov in nyei dinc, bun mbuo maiv maaih dorngx mingh. Mbuo cingx daaih haih guangc nduqc nduqc naaic deix ga'naaiv, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Maaih deix mbuo yaac oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh tengx mbuo mborqv zaangc mauv nyaanh nyei dorngx. Maaih deix mbuo yaac oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh tengx mbuo mborqv guangc dongh wuov oix mienh ceng mbuo nyei dorngx. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh tengx mbuo mborqv guangc mbuo oix mienh taaih mbuo nyei dorngx. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh tengx mbuo mborqv guangc zaangc ceng-hlo nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac gorngv camv nyei, mbuo yaac gorngv mv nzengc. Mv baac mbuo oix tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih zaah mbuo ganh nyei nza'hmien liuz wuov, mbuo cingx daaih haih guangc naaic deix waaic nyei jauv, laih hlopv nyei jauv, haih zoux horpc Tin-Hungh. Aengx dongh yiem naaiv Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang 26 yiemc wuov gorngv, maiv gunv Yo^si^yaa Hungh mborqv guangc nzengc sipv mienv nyei dorngx, mborqv guangc nzengc zaangc mienv nyei dorngh mi'aqv, mv baac Tin-Hungh nyei ga'qiex corc maiv fiu. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Yo^si^yaa Hungh zoux duqv ndongc naaic longx, ninh oix zoux horpc nzengc Tin-Hungh nyei hnyouv. Wuov nyungc zoux haaix nyungc Tin-Hungh maiv guangc zuiz bun Yu^ndaa? Zeiz nyei, weic zuqc Yo^si^yaa Hungh nyei ong mbuo, ninh nyei ong-taaix mbuo zoux dorngc Tin-Hungh camv gau, mv baac ninh mbuo yietc liuz maiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc liuz maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Laaix ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maiv nyiemc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc, maiv gunv Yo^si^yaa Hungh zoux duqv ndongc haaix longx, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac a'hneiv haic Yo^si^yaa Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei ga'qiex corc maiv fiu, ninh aengx dingc Yu^ndaa Mienh nyei zuiz, se laaix Yo^si^yaa Hungh nyei ong-taaix ngaeqv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh gorngv, mbuo nyei seix zeiv mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh liuz, mbuo nyei fun mbuo nyei faqv cingx daaih haih duqv longx, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo nyei seix zeiv mbuo yaac maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo maiv nitv Tin-Hungh, mbuo zoux pli plaaix zoux jienv zuiz mingh nor, mbuo nyei fun mbuo nyei faqv yaac zuotc jienv mingh, ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Tin-Hungh haaix zanc yaac zuov jienv mbuo, maiv haih dorh hnamv oix nzuonx, buangh nyungc-nyungc nzuonx daaih zaangc Ziouv. Kungx daaih nor, nzuonx ziux jienv Ziouv Yesu, bun nzengc meih hnyouv bun Ging-Sou yaac gorngv Yo^si^yaa Hungh za'gengh longc nzengc ninh nyei hnyouv, longc nzengc ninh nyei qaqv, longc nzengc ninh nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh, ziouc ei nzengc Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux dongh Mose fiev daaih wuov. Naaiv yaac kuv nyungc zeiv haic, mbuo oix zuqc zuotc nyei jauv se dongh naaiv aqv. Dongh mbuo corc ziangh jienv nyei maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix lorz Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh. Maaih yietc norm dorngx mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv se maiv zeiz hnangv baamh gen nyei. Baamh gen nyei mienh, baamh gen nyei jauv nor, haaix dauh daic se ninh mbuo funx benx heiv nyei sic, benx nzauh haic maiv lamh hnamv dorngx nyei sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maaih ziex nzunc dongh mbuo hnamv nyei mienh lunx nyei, ninh mbuo yaac daic mi'aqv. Zoux Tin-Hungh nyei gong camv nyei, hnamv Tin-Hungh camv nyei, mv baac ninh mbuo yaac daic mi'aqv. Mbuo zungv mengh baeqc, mbuo zungv nzauh gauh mv fungc aqv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, maaih deix Tin-Hungh buatc ninh mbuo yiem seix zaangc nor, nqa'haav ninh mbuo buangh sic gauh kouv. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo mingh ndaangc duqv njien-youh nyei dorngx. Se gorngv mbuo yiem hnamv taux naaiv deix jauv nor, cingx daaih haih orn duqv mbuo nyei hnyouv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih haih duqv mingh njien-youh kuh yiem nyei dorngx hnangv, ziouc tengx mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv hnamv nor, ziouc tengx mbuo nyei you-nzauh aengx gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Mbuo ziouc aengx gunv zoux gunv duqv Tin-Hungh nyei njien-youh daaih tengx mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Weic zuqc yiem Da'nyeic Hungh Douh 22 zaang 20 yiemc wuov gorngv taux naaic, weic zuqc Tin-Hungh guangc Yo^si^yaa nyei zuiz, Tin-Hungh hnamv Yo^si^yaa, Tin-Hungh ziouc bun ninh daic ndaangc deix, bun ninh mbuo duqv zaangc jienv ninh nyei zouv, bun ninh duqv baengh orn nyei mingh tin-dorngh. Dongh nqa'haav Tin-Hungh dingc Yu^ndaa nyei zuiz, bun ninh mbuo buangh kouv buangh nzauh nyei ziangh hoc, Yo^si^yaa Hungh cingx daaih maiv zuqc nzauh maiv zuqc kouv, mangc jienv ninh wangv daaih hoic ninh nyei mienh, yietc zungv zuqc guaatv mingh zoux nouh nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mingh ndaangc duqv njien-youh nyei yiem tin-dorngh hnangv, mv zuqc nzauh naaic deix jauv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, da'yietv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih jangx jienv gorngv mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo tov Ziouv Yesu nyei nziaamv, tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo mborqv nzengc dongh yiem mbuo nyei maengc zaangc nyei mienv, zaangc nyei ga'naaiv, zaangc baamh gen mbuo mangc duqv buatc mbuo mueic jieqv nyei ga'naaiv. Liuz mingh wuov douc mbuo ziouc haih duqv baengh orn nyei njien-youh nyei mingh aqv.